the single atom. The universe is a single atom. The quantum physics proves the single atom is in the universe. El universo es un solo átomo. Each atom is living entity. Y cada átomo es una unidad viviente, es una entidad viviente. Cada átomo. Your cells know how to create, how to divide it. Nuestras células saben perfectamente cómo dividirse, cómo multiplicarse, cómo transformarse, recrearse. Each atom in the universe contains all the information in the universe. Cada átomo en el universo contiene la información completa de todo el universo, así como cada una de nuestras células. So zillion universe. Así que llevamos el universo dentro nuestro, somos expresión y parte del universo. Todo es uno, and this coming from this. Todo es uno y el uno vino de la nada. Did you have breakfast this morning? ¿Tomaron desayuno esta mañana? Only 5 people. Solo 5. ¿Sí o no? Sí. Do you teach your stomach how to digest after eating? ¿Ustedes le enseñaron a su estómago cómo digerir los alimentos? No. That seems knows the way. That's the Tao. El estómago sabe cómo hacerlo. Eso es el Tao, trabajando dentro nuestro. And they are working in the darkness. Y trabajan como que en la oscuridad. Each one drop of the blood know how to travel within 1 minute, come to your corazon and pump and continually travel from yin to yang, yang to yin, on in 24 hours and know the way perfectly. They don't have a traffic jam. Cada gotita de sangre viaja a través de nuestras células hasta el corazón y del corazón bombea a todo el organismo y no se atasca como en un tráfico. No se atasca en el tráfico como en los carros. See? And they are all working in the darkness. Y están trabajando en una oscuridad, en una nada. They don't talk. No hablan entre sí. It's simply after digestion send energy to my liver. Simplemente la digestión, el resultado de la digestión envía energía al hígado. And the process tomorrow morning you have to go to the toilet. Y el proceso es que mañana debemos ir a los servicios higiénicos. Everything doing with automatically. Todo está siendo hecho automáticamente. You don't need to send the cell to go to school. No debemos decirle a nuestras células, anda a la universidad. They don't need a diploma. Ellas no necesitan un certificado, un diploma, ¿no? And they're working perfectly for you. Y están trabajando perfectamente para cada uno de ustedes. That's the power of the Tao working inside you. Ese es el poder del Tao dentro de ustedes. Unfortunately, we don't know who we really are. Pero desgraciadamente no sabemos quién realmente somos. Because I think my name is Jose. Porque pienso que mi nombre real y verdadero es José. I'm not uno. Y que no soy parte del uno, que no soy uno. Have you ever seen the movie called Matrix? ¿Alguna vez han visto Matrix? Yes. Only 5 people? Only 5 people watch the Solo movie? 5 personas la han visto. ¿Sí o no? Sí. No. After when I explain this, you have to watch the movie again. Tienen que mirarla de todas maneras después de lo que han escuchado. En verdad es otra cosa. Does Neo. Now, N-E-O. ¿Acaso mío? Actually, it's in here. O-N-E. But he said, when Trinity told him, you are one. He said, no, I'm not. Trinity le dijo, tú eres el elegido, ¿no?
No. Morpheus tells him, you are the one. Morfeo después le dice, tú eres el elegido. Igual. And Morpheus doesn't know what to bring him to see the oracle. You know what I'm going to tell you? He said, but I'm not one. He denied who he really is. Realmente hasta con la visita al oráculo, ¿no? A la dama oráculo, Neo no reconoció realmente que era uno. But he's very contradicted. Pero vivía una contradicción. Because he dreamed in another life that the agent put the butt inside his stomach. Pero era como que sufría en una contradicción porque había soñado que en otra vida el agente le puso ese centinela, ¿no? The agent shows the power he couldn't talk. Y el agente le tapó la boca y no podía hablar. And he was screaming. Estaba desesperado. And he woke up. Y despertó. And he was dreaming. Oh, felizmente que fue un sueño. But the telephone rang. That's for Morpheus. Pero el teléfono sonó y era Morfeo en la línea. And tell me you had trouble. You had to come. You had to get out. Then they want to check something. So then he's out. And then Trinity asks Trinity to suck the butt out, and he's screaming. Y Trinity, Morfeo le dice, estás en problemas. Y Trinity lo ayudó a localizar el problema, ¿no? Ese chip que le había injertado y sufrió cuando se lo sacaron. He was so confused. Estaba tan confundido. Because he was thinking that was a dream. Porque pensaba que era un sueño. And when they sucked the butt out, he's screaming. He said one sentence. Pero cuando le sacaron el insecto dijo algo en una sola oración. Do you know what he said? ¿Se acuerdan qué dijo? He said, Jesus, it's real. So he wanted to know what's going on. How come it was a dream? That's real. Y de repente, quiso saber qué está pasando. O sea, ¿por qué soñé algo y era realidad? The movie is very deep. The two lives simultaneously repeat the same thing in this moment. En la película está hablando de dos vidas simultáneas, dos existencias simultáneas de una sola alma. And he uses artificial intelligence. He tries to know what's going on. Pero para tratar de entender qué pasaba, estaba utilizando su programación, su inteligencia artificial. Unfortunately, it doesn't work that way. Pero gracias a Dios que no funciona así. And he has gone through all the difficulty. Y tuvo que atravesar todas las dificultades. And he keeps saying, I'm not one. No. Y seguía R con R, no soy elegido, no soy Juan, no soy uno. And before he met the oracle, he visited the little monk, place that the spoon. ¿Cómo se dice? La Cuchara. Y antes de entrar al oráculo conoce a un chiquitín, ¿no? Y el chiquitín está así con su mente moviendo la cuchara. And he sees the cuchara go like this and become like this. He's so curious. Pero cuando vio este acontecimiento, como que sintió curiosidad, ¿no? So he took that cuchara and he came in here. Y intentó hacer lo mismo. And the little monk teaching him. Y el pequeño maestro le enseñó, ¿no? He said, don't try to bend the spoon. No trate de doblar la cuchara. You had to realize the truth. Tienes que darte cuenta de la verdad. There is no spoon. Que no hay cuchara. That's very deep. Es muy profundo. And he began to apply the no spoon later on. Y se comenzó a dar cuenta que en verdad no había cuchara poco a poco, ¿no? At this moment, he still follow his program. Al momento de la primera entrevista con la pitonisa, él está haciendo su programación, sus condicionamientos. But step by step, he's moving better and better. Pero poco a poco va descubriendo su verdadero yo, su verdadero uno dentro de él. Until he died. Hasta que muere.
forgot talking about one thing from this. When Morpheus demonstrates from this building jump to that building, tell him focus, concentrate, no doubt, and just do like this. Pero antes de morir, cuando Morpheus está prisionero de los centinelas, como que Morpheus le dice, concéntrate, no dudes, salta sin miedo. Y Neo lo hace. But he used his matrix. Pero seguía usando su condicionamiento, su matrix. And that's why he fell. Por eso se cayó. He's screaming, and he woke up. And he was thinking it should be my teeth should come out something so he touched. Y se tocó y dijo, medio romper mis dientes. So he questioned Morpheus. I think that's not real. How come he's breathing? And the Morpheus answered him, your mind ready. Y esta caída de dientes y lo que Neo experimentó es porque utilizaste tu mente para accionar. No lo hiciste desde tu Tao, lo hiciste desde la mente. The whole movie they describe the Neo under the sistema. Toda la película describe la historia de Neo condicionado bajo el matrix, condicionado bajo el sistema. And he questioned the Morpheus, what is the matrix? Y le cuestionaba a Morfeo, ¿qué es la matrix? And Morpheus answered him, control. Y lo definió en una palabra, Morfeo, control. La matrix está ahí para controlarte. You input all the information, your personality, your character, your egoistic, your ego, your idea, your perception, everything here control you. Entonces, nuestros egos, nuestra soberbia, nuestro orgullo intelectual, lo que fuera, nuestra personalidad, nuestro carácter, nuestros ancestros, nuestra familia, nuestros problemas, todo nos controla. So when you are controlled by your system, you never be free your mind. Y controlados, olvídense de experimentar la libertad.